FM. Tening xane fo jol fo ñaal xarɓa xay fo ñaal ɗik no nqoolu toxi 2024. O fog sereer, o fog a mbey fa sinig moƴ ta fogol na xaƴ ta in yif na Zik FM 89.7 mbanu yare jam. To kum gidma Roog. Juli no tulore tudu alayhi salatu wassalam, gidma fap fa yaay. Jegam o ɗayo maak dako xet fo nuun men. Ni i mertuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0 heure. No émission Kam Ɓasil. Meke na Zik FM 89.7. Nu yona ten fo ndeɓandong ka sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom. Gidim fop, jok fop a njal. Xeɗan fop itam jam fo salam. Ba numtoox itam xeɗana Roog o Yaal o maad o paax ta rabdana in a nuun. Dako numtu gidma to xeɗana den kilifa diine, kilifa aada fo kilifa cosaan ka, xeɗan Roog a miñna den paam in. Nda itam we adooxna Roog a wasana den pakaad den, to a na den na mbela ɓuɓula arjanna. Nda itam ɓasil ne da nqaƴna a ciiñ Roog a laqa den bo ma yaqa fadeerna. Wa no cangaru ka ndef no hôpital mbit no pin ka, xeɗan Roog o Yaal a safara. Kam naaga wa mbin no maad, xeɗan Roog a gaynaak bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Na faw itam ne meran ma layta mbeet o mbeet, we tedanga ɓis na gila saax. Xeɗan Roog a wet xa buntu xiiwal den bo do numtuwiid kam ɓasil ne. Njoko njal a paax o fog seereer. O kiin o kiin no gonum fo simanqolum fo ma ta fodna mbaxtu nqe ka wasta in yiif. Ndeɓandong a sinig Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom a soɓaang itam a ngirooxong. A numtoox a nqeɗanang o yeng jam fo ɓasil ne. Nu anda koy ye comme ne ta saxta, mi fo ten a refa tening fu fadna, o yaal Kalom Mbaye Kalom Diouf. Bo i njom fo ngoɗa um xaƴin ta xir wo fogole, i ngani sogo ndokiid no jeetaay le boya 0 heure a fad ka felanga Roog o Yaal. Kalom Mbaye, yaal Kalom Diouf, nu yaare jam. Aliou, ya i ngidim na Roog o Yaal oxe, ngidim waajur ke, in way simnang. Maaga it ka i tam simin we andoona yee waxtu feeke owey nan-gilwaa in meeke na Zik FM Dakar 89.7. Kiin o kiin i simnang no gonof fo simanqolof. Simna kilifa diine, kilifa aada ke ndefna na saate fe. Sakwa den ñaan, ñaana den Roog a wasa den mbamir in. Simna itam kilifa ke no ke refna meeke D-Média, in way simna den, ñaana den Roog a wasa den mbamir, projet ke ndefna mbamir, yaasam o Yaal oxe sot an fop. In way simna itam we i mbogit na calel ke, o kiin o kiin i simnang no gonof fo simanqolof. O kiin o kiin tam in way ñaanang Roog a damtong no calel ke. Simna we ndefna no mbind ne, simna we ndefna tafil fe. We na ndeta mbad fa jam, we na ngariida mbadid fa jam. We na jirten daabu den da ndof hôpital ke fo pin ke, Roog a fi da mbod fa jam. We andoona yee itam na tuten dam den, to refe coobar den, da ref no ɓay no maad, Roog a suta den ma a takta no ɓasil ne. We andoona yee itam den adu, Roog a jegal den, a yirma den, a wasa den pakaad den. We ndetna na gila saax, a ndanik ma toole den, a ndak wiin na saate fe, ta ku da nqotit kam a ta ref ka kanamal ka den. Aliou, tening i ndofo xaye le 12 août 2024. Meeke kam ɓasil, immeuble Abdou Fatah Mbacké, studio El Hadj Mansour Mbaye. Aliou, i simna fop mu kiin a refna rek, nan-gilwa in meeke na Zik FM Dakar 89.7. Aliou Badara Dieng fa Mbaye Kalom a ngara bo me a simnong. In way simna o fog Sénégal fop, i nqaƴee o leng. Joko njal. Njoko njal a paax Kalom Mbaye, yaal Kalom Diouf. Njoko njal a paax o fog seereer. 22h33 minutes, in fo nuun a ref ka felanga Roog o Yaal, boya 0 heure a fad ka, no 88 628 89 90, 88 628 89 90, o ɓos 1 fadid na Zik FM Dakar, wala 88 628 28 28, 88 628 28 28, o ndik o ɓos 1 fadid na Zik FM Dakar. Iyo. John nan gilox kek ndakonum tuwidi. Zik FM Dakar. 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 Zik FM. Gérard Ndiaye, wala boog Gérard Gning. Fo groupe ke refna groupe Mbog Mbela Yif. Gérard Gning, groupe Mbela Yif. Maga na Joal. Na layin tawu yayi. Ine tawu ten a doxu, Roga faax nangan xa teɓ fop xana mbaax, yaam xana doona den na ɗat. Nda itam Roga adnangan te yaaco ñaaƴ to saax, xana yaaco doy waar. Yaam oxe warina adina nanga adnel, maaga ref kate ke felna ririm wa. Kon itam njoko njal mboolem taaw fo andoona yee o gariid mot itam ka Roga roxondonga, o waago ɓop xa teɓof doona den no a ɗat itam adna den lala den. O kiin o kiin a nanga xota exemple a waago ɗeetin wo fe a doxna. Njoko njal a paax o fog Joal, mena samedi fe i inoortina itam maaga i nde Oumy fo Mbaye Kalom. Yaam Gérard Gning fo xooxum no anniversaire fa ta fiyoogna a foga teen présentation album leke ta sutna. Kiima leke itam a refa la andoona yee daanaka muuro kono no TikTok ne ko ga'an, a refa taawu yaay. Njoko njal a paax o fog Jong itam, no a kena le da njegna itam i nga'a ngenar ne a mosa a fela, njoko njal a paax. Salamata Diallo na Radio Futur Média, joka njal a paax itam. Kena la mos ama, njoko njal a paax. Mbaye Kalom. Foguma kena la da njeg ina itam, ñal na koma mos a lool ye i mbadna ma. Aja ngidma den koy vraiment contana itam, yaam koy sereer ka leyin, ka leye o kenar mat Aliou fop a waag fañtel bata yoqa a betandax. Ten refu ye vraiment itam i contana paax a paax a paax no fog Juwala, fog Jong. Wallaay ndeysaan. Fo ke widuna fop. Sincèrement parler, ngenar ne maaga samedi passé a fela trop. I contana den artiste fe itam i nga a kenum no a saate fa mbi'na no ten. Tom layana den rek te ref artiste ke. Da moƴo ngorgorluwa no ke da njala. A moƴo itam a mbonka wiin we ande o kiin moom, waaga ko jeg xew, louer a chaise, louer bâche, nda o leŋ we louer wiin we. Ten refu ye o kiin moom, werti itam sans wiin we. Surtout o refanga artiste. Refo ndeɓanongo xa na jeema ref na saate. Bo wiin lakas a mbonkang, mbala bo wiin lakas a mbugang. Fada mbud gentona, den moƴo mbaago moƴo mbug. Wo itam bo na jal kan ma, ten refu ye o kiin moom seer ka lay o kiin bo fudlan ka, yaaga ngelof ka fake. Ten refu ye wo fo xooxof, wo fe andoona yee ten refu o ndeɓanong ren na saate fe, na saate fa gen ma. Yo'nuwa no art. Doona fi ka taxna saate fa itam a mbugong. Vraiment a keenum itam no Juwala. Na ga'tuma itam vraiment a keena ka a mosa. Machallah. La ñaxan rek itam ta ref artiste fe, ta moƴo goorgoorlu. Gérard Gning Ndiaye, ta moƴo goorgoorlu a paax. Itam simna koy itam a ya um. Parce que ye i nang sip ndokid ka leye wa kam ɓasil. Wallaay ndeysaan. A leye émission ne vraiment nangin mo tardé a. Yu andoona ye kay a tege rek kam fuudan baya ta fag ka. Ta ref itam ka jegna teen solo. Simna den a paax, simna itam o fog Juwala paax, simna o fog Sénégal, simna o fog Seereer. Simna itam ne laytanoona ndiiki, Salatamata Ousmane Diallo, Ousmane Diallo. Vraiment itam a ref oxa andoona yee itam o pog ino no calel ke. Simna koy itam we ndofna kam mbine me andoona yee vraiment den mbi'u contact fa in. Parce que o le Seereer a laya toujours kam layan ka lay, um laya ye oxu na xooxa paam o qol, jokonjal ten taxu. Ten refu ye itam o kiin moom, ten refu ye tu waagoona fi'a to o goorgoorlu no ke jala. A naaga jega ten solo, parce que ke jalatanga bo mu sutwoona kam mbed ne, wiin we itam a moƴo ñaaxang, parce que koy Seereer ka layinge pis a ñof ñof a ɓaatel o xiir. Ali. Seereer a ɓaat ngo layinge koy pis nange nana ɗuɗum. Ndaa o kiin no ku jala rek wo fo xooxof to ke jala. O moƴo goorgoorlu teen, moƴo jeg teen, moƴo ñaax teen. Wiin we itam den moƴo mbaago moƴo o ñaaxa teen, parce que koy oxe na laya, oxe na nan-gilwan, ten waag ɓaat oxe na laya doole. Parce que o na laya to nan-gilwa ande, o na fi'a itam émission to seetana le. Saas fa may ke ken to fi'e, in fa den leng kut i ndofu. O fi'a jawanga a tooñ to jege fo soow ñaam kan. Ten refu ye rek o kiin oxe moom toujours ma ku fi'a ten itam to seer ka lay ke tam. Njawnu jawna to jemaɗan. Ñam kan. Den refu yo o kiin ma ten, in fa den, leng kut ke yo. In bene sa auditrice ke fo auditeur ke. Ndene ti tam sa in. Den refu rek moƴo ñanan ra den rek Roog o Yaal oxe moƴo damit fop. Inchallah. Vraiment itam artiste fe dal. In way itam ngidmana paax. Ngidma itam o fog Juwala. Ta ref itam maaga i ndi dokin na feda kam na nge ngel ne ke. Meranum. Parce que itam a refa ngel na ando itam ngel cosaano. I maaga itam na leyel Nduɓaab. Nduɓaab fogaam e njom ne ten na Juwala. Ten ref njom ne moƴna mag na maaga. Ten ref itam saate cosaano. To ka ñoowa i culture fe. Vraiment itam a mbuga culture fe. Vraiment ka ñoowan. Ta ref itam ka andoona yee a jega solo trop. Ndaa Aliou a jega ka andoona yee ye inooruma maaga a jega maaro kuma a koom. Kaaga yo a jega wa topaxama teen kan mbaro baxtaana, nu mbara baxtaana teen. Te kene koy wiin we ka mbaxtaantin baaxi. Iyo, kum ten. Ta ref ee adresse Ngor ya gar ma koom. Aliou, de wiin we mbi'aa no puud ke fada mbaasin. Fi'anga gar rof no mbuud. Waya way bo wa waageerona geenu. Yip wa lang. Feca, yip ta yit we lang. A ta bo wiin we njaɓate mbuud a kitar ndiki. Ndigil o. To kene Aliou, kam fooge o kiin o layanga ye wo fo xooxof xaye. Gara. Ko waro waago sañse bo xool bo mos. O gar moof. Ta ref ndigil. Waro wo fo o pec o kiin fañtiran. Mais fec civilisé. Gar moof. Mais Aliou ref kam mbuud ne. Yip wa lang. Feca, wuuqa, yena yasi. Mais Aliou, ken wiin we. Vraiment, a mbara mbaago i taqina a paax. Wala artiste ne gima o gar rukusan riñan bo an keke jala. Kaaga itam ndigil o, Ngolu Xac a felanga Roog xan i njeetaay ten ndiiki Kalo Mbay. 22h46 minutes, ta ref ndigil Mbay Kalom ka ta layna. Xan i njeetaay ten sax, yaam Roog a fi'a a jega xa i mbarna nqooy no téléphone ne njeetaay fo ten, kaaga itam andaam ee xan i ndokta fo ten. Ndaa koy, ne ta layna xatoor, njoka njal a paax oxe refna ya Gérard Gning, adwan na troupe Mbela Yiif. Oxe na layel o ɓasil refee jaambur, to itam xan i seede in to Roog soom a tax. Na i mbadu mbina o ɓeem a présenter na in ndeysaan ka geenwa in a keen ceek. A fi comme ka i ndef xa ɓiy laawum to o tirim itam kaaga soom o ref a keenum. Kon itam joko njal a paax Yaaya Boy Diouf, xeɗan Roog o Yaal a ci ngoxuɗo ñis. To itam mboolem ku o ɓeef onqe na yo'nuwa itam xeɗan ta ref ke na malkan to o maad o njiriñ onqe. Joko njal a paax a jega o njiriñ. I ɗaaya a paax itam no ngenar ne a koom. Nu andaan nena xaye koy i mbar a ndalin meen saltiki ɗik pour mbaago muuk itam ke refna jeetaay laaga i com ina nena tening fe i inoortina. U teen oxe refna saltiki Biram Diouf fo kooro maak Fay ngir wa den a paax ma da mbodna o mbaxtu nqe. Nena xane i mbar u ndalin yaala loog oxe refna itam Faap Waagaan pour i njeetaay muuk o jeetaay laaga. Ndaa itam Roog a fi'a nena faak oxe refna Faap Waagaan a jeg xane o xet ola ta waageerna ñak o maad. Den taxu itam i muj o puus o kaaga bo tening fe na gara ngir i mbaag o muuk o saax o laaga. Yaam den xana ngara moof i muuk jeetaay le njasnoor fo den. Ke i mbarna laamta den xan i laamta den, yaam itam a jega ka wiin a ɓisinna in i mbar o laamtin, to itam a mbara ɓisiid ta qoolu qac na andoona yee xan seereer ke mbaag o nan. We an eerna a mbaaga to an, we an eerna itam ba ɓisnita laamit a mbaag o njeg ta ke xoolna no saax o laaga. Kon ndame no a paax, Roog a maadnooranga na in tening fe na gara, o yaala loog fo xe refna Faap Waagaan xana moof o meeke na Zik FM, inshallah i mbaxtaan teen a paax a paax. Ndaa koy itam oxe andoona yee ten daanaka ci'u in yiif bo i mbaag o njeetaay no kaaga, ta ref fo ɗel mole ta yoɗ'ina a layin a fi' teen o vidéo, ta ref Fimela Sarr, a ref no saate fa France na gila saax. No ndimle xe refna yaala loog, i njega numéro um bo nan ra fo ten, mi fo Mbay Kalom, xottin nena feede faak a gar xaye. Wa taxa xatoor avant i mbadiida no studio fe nan raam fo ten, bo ta jaɓana in ee i nqoyangaan xan i ndaawin. Wa taxa a felanga Roog o Yaal, xam xoyin te paam ndiiki ta rokiid. I njeetaay koy no ka jofna no ke Mbay Kalom a layna ndiiki, yaam i mbaaganga layin ke moƴna may no message ke ta véhiculer a ka ɓakandan no mboɓ ndew ne fo mboɓ ngoor ne. Um inspirer un bo ta ɓakan fopum no mboɓ ngoor ne fo ndew ne, yaam itam a jega ka ta ga'na to refee ke feluuna. Kaaga fop itam xan i ndeer fo ten, laamit fo tontoor, Roog a yoonanga ten no ka miñkeerna. Bo ndiik itam ta jof ka no ke Mbay Kalom a layna ndiiki, ta ref ka i nga'a mayu ka i ñimbatirkeerna in we miñna ndeta no qel ke. O kiin o kiin ka o ñoowa ndeer of fo Roog o, yaam o kiin o kiin jega ka o ñoowa, ndaa ngela itam o garanga me o xeta fo nawle of, wariro jaɓ o xeefnoora a xoox of. To leek-leek ko ga'an Mbay Kalom kam nqela kitaar o kiin a way, we na organiser a lay fo ten ta ɓoow com. Bo ga muj ka ndeta nqoy police ke ndefna maaga pour da ngara régler situation ke, kaaga itam yaal jom a warano moytuwa. Yam amana xanen xel naga mofo na way bo nag durfiya ka felonga o kino xama keta waya o waya ngana komo gekel. Wala la kaska tafi a xane o ga angan wala o andina komo o wed a xoxof. O yaqane tam mof a siwlise a fi kata warna fi. Oni tam bob ngorne fata moƴo ngoto responsabilité no a xox den kada ñowa da ñowtin ma da mbaru no ñowit. Moƴu da ngara ba mof kam mbolo a mbiya kana xefnora a xox den. Fat kene moytuwel a paax. Ten i njetay ti ka no 88 628 89 90, 88 628 89 90. I yon nan gilo xa kela makala Ousmane Faye Oussou Ndiol. Le temps que i na ba xeref na Fimela Sarr no ɓakole ndokid fo ten no lamit fo tontor. Ousmane Faye Oussou Ndiol. Zik FM Dakar. Bilay Mustafa non be seda. Alaaji Njaay ñon be seda. O pañare daga rok de yoko katim ñaja. Ndan de fero. Zik FM Dakar. Mustafa non be seda. Alaaji Njaay non be seda. O pañare daga rok de yoko katim ñaja. Dande fero, cungi njulli. Zik FM Dakar. Bilay Mustafa non be seda. Zik FM Dakar. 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 Zik FM Dakar 89.7, 88 628 89 90, 88 628 89 90, so bos 1 fadid. Wala 88 628 28 28, 88 628 28 28. Bondi ko bos 1 fadid na Zik FM Dakar. Émission Kam Basil. Kelama kala Ousmane Faye Ousundiol Alayan. O paño xaret anga roog, rogo yala andaye ten fag tig ñaƴ kateno ten. Mais o pañ ka jeg ka manqué wuna ta ref jom. Nda itam wo fo xoxof kaga manqué wuna ten waru ref ke ɓaatoox na no wo. Filek mbeto mbeto nanga xesa wasta yiif we andona ye a laya ye ret ke mbit no ka ta ref na goɗ ke ta. Wala mos ke waag mbit mos ke jeg ga mbece roog na binda kiinoxe. To itam ten ne fi'ano kiinoxe no ka ta wantika. Wala way kene o wastangan yiif. Rogo yala andaye ke roga fisna no dagidof Allah kul wala xano daaw ten. Koy lek lek ka yoɓo may kam in itam, in yoɓu ciya fañ wa ka da mbugna. O kiin we ñak o pañ, nda o pañ ka waro ref mbeto mbet ke na ɓaata kiinoxe jom. O caku xaya nar anga fin ka waro sortak o feet palay ka mbit wa na lay ka i an an mbit maga i cungogun. A saɗakina xa faax no ku refna. 22h56 minutes, i layan xator. Roga fiya i ndawan a xeno ɓaakole, ta ref Fimela Sarr, jaku itama andin no a kenale ta jegna. Ndigilo a xa gila saax. A yaqane itam wece ke refna cosaan sereer, to itam mbeto mbet a xe yoɗa xa ɗelma xa andona ye o ɓiy sereer o nxuna nuna moƴta ndeɓandong ne xane xano wasta yiif tiga xa yo fi'o gan xanu numtuta a ciiñ. Nena tening fe inortina nu anda ye ke i njetay toogna, no tena xatu itam to i layan. Wa tax itam i ndawin no ɓaakole, jetay ka fo ten o ndik. Koroxe Sarr, nu yaare jam. Si, yaare jam, koroxe, me ziare ma paax a paax. Joka njal. Leme na fogole na calel ke. In we men, ngidma Roog o Yaal a paax, Sarr. Me simna o fog sereer fop, simna we na nan-gilooxa. I, me fod meke na monate sax, nama leyel na Espagne de lene Pays Basque. Espagne, d'accord. Si. Ok, mi kam fu ye waxe France sax, yam 33 ne. Leya ndigil, leya ndigil, leya ndigil. Ma France moƴu mo koy, nda comme mago le taxu mo mat kate ke quoi. D'accord, d'accord, naga yo. Alors, i njeg a njeki nga o xa da leya Fimela Sarr, ta ref TikTok, a fiya xa vidéo, a sensibiliser a sereer ke, ndigilo koy, o nanga leyan ka ca jalato ndik, nda danaka a wa leyele leçon moƴu ref kamane. Xa inspirer u a Fimela Sarr bo ta rok no kene? TikTok, ke inspirer a ma ten, a waga leyele, wini mbine so fi masares. Yam na kene ado tum, WhatsApp, toño gamo toñ masres, gara nga toña den, toña den, ya den nene ke. Deba dina bil, après, te tebe sa ke leyame ke fiyane ke, est-ce que wagino fi TikTok? De leyame fiye TikTok, o fiya ngan TikTok ten moƴu. De tuma tige tamit o. Leya den a refa nga, a reta nga ba ref ka TikTok, kon yaga binda nga fi ka TikTok na sereer bukkan mo fiya. I, après taga de a fi'u, après compte piran ke tige wegel. Ndet, tige ref ka fel ina wiine. Mais comme wiine a mbug an to compte fa wege, geno i mbaat no reprendre. Après ten reprendre num koy ande to yakani ram calel, mais geno i continuer fiya. Fiyan, après foges sereer tamit o. A ndam ten, a suivre a xam to a leya xame tamit o ke fiya feɗa renen. Kaga taxu ref bisidu dal ke tana fiya. D'accord. Xaƴa Masir wa waga Seynabou ta o fogu? I, Seynabou ten o fogu, a jega noyna Seynabou, a jega Aissatou tamit. Seynabou moom xijlatano. Anda, comme Seynabou, ande Seynabou tamit o. Seynabou xe kam pin ke fop. Kaga taxu quoi. I, mbin nu rokona a yoɓa jega Seynabou quoi. Ken tamit o wagin mo as, wagin mo as. Ndigilo. Alors, i nga message ke moƴona leya fop ko moƴo ɓakandin no ndeɓandong ne, mboɓ ngoor comme mboɓ ndew. Xane, avant o sutwa Sénégal, reta gila saax, kum eto fi remarque ta jof no a ñaaƴin no la andoona ye goor we mbi'an comme rew we, ba tax ye rokoona côté cereer ne pour fin automatiquement rek no saaxo laga eto viser? I, ande tamit o comme ke taxna, moƴo dukani mboɓ ngoor ne, mboɓ ndew ne, parce que tamit o mi refi moom maak o xaga. I, refi moom maak o xaga, to o sereer tamit o. A jega jeg comme ka in naxantan tel comme Comme yar fay ado ado, yar fay tamit a jega jeg solo. A ref ka andoona yee xaye neke o ɗeeta kinangan kama ñuura seereer a caaku. Nen no o ke andoona yee xaye neke a mata mato fariñ. A ñuura lakas a cooɗan. Kaaga fop yar fay waralun. Ndete tamit o comme i mbog ndew ne fi mbog ngoor ne ke wa kuma karoxta den. Ndame nanga cooɗta message comme falle falle yo rek. To comme a jega wa andoona yee xaye neke peut-être d'après a nanga laya ye mbine yara ngirama koɓa yaro. Mais comme TikTok ten ref meen comme fi réseaux sociaux ke, Facebook, fi kene ke, nga e comme nga anga tiga andoona yee waaganum o lasir fi wiin we to ga e keke jage. Wala nu waago ɗeet ne leyit kan bo ɗeet. Ndax o yoona sara waagino nan-giloox. A nan-gilooxangaan tamit, xaye nu nan-gilooxiran tamit o. A nak maak ka. Ndax nga anga keke waaganum o lasir fo ten, waaganum o lay. To nga e tamit o comme meen xatum. A jega ka andoona yee me ga'an, a jeg ka andoona yee tamit o me ga'an te maaka xina a gara. To keke, ten i njegu ma andoona yee i mbaaga laya lasirta xeet lakas ke mbi'an o kiin o kiin, te ref anglais ke, a ref lakas lakas. Nga e tamit, waranum o waago fi'aa comme pour mi xeetes. Seereer. I. D'accord. Alors, ke i mbaxtaan toog na lundi passé, to Roog a yoonanga ten lundi a kar i muk kan, fi lay ko leng no invité ke in ka yaaco jeg contretemps, ten refu affaire saltiki ke. O lay xane ye, Jaaku ga laye, xan ke refna o xeet seereer a ñuf, ndaa bo te joma ñuf xan i nqeefel, parce que fop mbaage ndefandoor fan, fop mbaage ndefandoor saltike, yaam saate o leng a adnoogu. Réalité naaga, nam ga'tano me ta refna? I, ande o saax o leng tamit o, mi ne ga'tuma ka ndame ke lawma ka jegna yo, parce que kan ɗeetlooxin. To saltige a refa ñuxro la andoona yee, waagaam o dame kam monde fe ino soom jegu. Ino soom jegu. Ndiiki saltige a doon teen a ref ka andoona yee xaye a waaga layel ten ref météo seereer. Ten ref météo in. Ten ref i. Ten ref ke andoona yee, ko layaa ga'a ke garafuleerna. I. Donc, comme ne laytanoona, mi a jega saltige ka andoona yee jopram fa den, comme nena Faap Koli Mbeganin, Mbac ne Kor Binta Diouf in. Maanaam a ref tiga andoona yee xaye neke mayooke. Ke xupna teen o leng a refooguna saate. I, mais kan dame xaye neke i ɗeetakinanga bo ɗeetakin. Adna xe ñaaƴa. Adna xe ñaaƴa, mais i layanga bo lay xam-xam moƴo waajwa. Donc xam-xam waage moƴo waajwa, we na mbi'an a moƴo ɓaatwa. Kaaga a ref, a ref ka ñaamaxama. Ndigil. Waaw, ndiiki retanga koy xaye neke bo o layel télé xaye, comme saltigi ka jega groupe WhatsApp, saltigi ka neke, saltigi ka nana, o kiin o kiin a jega page, saltigi o kiin o kiin a moof, mi saltigi nangam, mi saltigi nangam, morceau yeka ke may. Ke taxna nga e, i si, parce que xaye neke ko ɗeetakina, a jega wa andoona yee xaye neke, layiim ee tige jege. Layiim ee saltigi jege. Parce que o seereer refum. Ndigil. To a refa ka andoona yee, a ref comme ka andoona yee comme ni cosaan ne a jega jeg, saltigi jega jeg ton doole. Parce que ke taxuna xaye, o nanga nana ay yungarin malango yin, den ndef ka andoona yee xaye neke a ñoowdan, a ñoowdan pour ba tige mo, ba te xon. Donc a refa ka andoona yee xaye neke wariim o waago maandu o ten. Woy tamit o waru waago maandu o ten, o lakas ware maandu o ten. Parce que a laya le xene a ki yaalo kiigimo xe, xene nama len to Ndey Fatou. A jega kiimum a le te layta ye ke saax a mbog na nangano yaqel, mais ke andoona yee lig mbogun, ke fogoona fi ine, warano rabtel. Te ref ndigil. Nga e tamit o, comme saltiki yo, i ndigilo ne mo ga'a. Nda jegam ten droit lay ten parce que o seereer refu. To xena xoytu xan o seereer o. Ɗikandeer ne ten refe ke damuma ye comme a ware waro lay, parce que wiin jaq a ƴufanida, a ƴufanida in. A leye seereer we a mbaaga mbaag keke, seereer we mbaaga yi keke. Nda ye ko waaga na ƴufiida, a ndetanga bo a nga'e tamit o tapale xe raxa ten, tapale xe jaxasooxa ten. A mbaaga ndak a caf den a lay a seereer we ndiiki a naata, ndax seereer we ndiiki a mbi'ani o ñaapir xaalis. Nda ye koy, comme waraam waago lay ten artu o. I, comme lakas we tamit o, a mbara mbaago artu o ten. We mbaagna tamit o, a mbara mbaago mbeñ no a leye, we mbaagna tamit o, dam yo cam. Mi kaaga ten ga'um. Te ref ndigil. Parce que dama ma dame ke na mbi'an may may. Kaaga taxu koy yoɗo ñuxro yele wuma ye comme ino seereer fop i mbaage ndef saltiki. Ino kene fop i mbaage ndef saltiki. Ndiiki a jega fa le fa doonuma ten te refe o ñak o jaɓ calel o, mais kaaga ten ga'um, ga'aama ga'e yoq ke. Refe lakas o ñak o jaɓ calel o, parce que o kiin oxe jaɓanga calel ke andoona yee refe kene of, o rok teen. I, ɗikandeerum ten ref lakas ke. Remarque uma ke andoona yee comme ɗeetlooxanuma ɗeetloox. Waagiro ref saltiki, ndiiki refo xana fana, refo xana ju. Refo hana kene, ke fo ka tona ndiki branche ke am. To ga o ga maga, me saltigi kare fo kuna sate ale ga am nanga. I, a jaga selala na gara, a jaga kene kana gara. Ndiki, e na wa gimten dik. Ndiki o lakasa ino man alo me sada fay nanga mo. Kun yaga, o heke a da nanga mo ga, nda, ne mo watna. I, nda ndiki ke ga, ke hupna ten, cela veut dire ko, awa ga lele, ke hupna ten yokke kanya pa xaalis. Kan ga a, kan fana, kan watna, kan fiya nangam, kan fiya nangam. To ille ham ham faya muje muje wajwa. Donc, no sa hole ngole ko yaga ino sere imbara damma we imbara ba ko de taki, y a problème. I, mi maga leyta. D'accord. Mais est-ce que maga aussi, i mbage leye peut-être wena mbi an gandet banda me Sénégal, ka i mbad adno panne, manam ka i ndetat bo mbe caro, ka i mboge kuna sot are ko pano xena sot inan, a tax yoqe mbi ini tam moyen de moƴna yo pour a mbago jeg halal no ñofu. I, si ana jeg comme kadilla impérialisme, ati kadilla comme ça colonisation rek, ke bere. Manam haye ne ke tabito aussi, a coloniser comme kino bal na kene in coloniser ite. Manam haye ne ke. Njema nga tige sa kafu mi, ye esa le ame in, comme ye esa gara le ame no, il faut ko de tig keke, il faut ko fi kara, kaga, nanga no sora le ya, nya jaka, il faut ko retani fanwe. Parce que kanda ma ya sat kanga, il faut ko nyanno. Il faut ko le nyanan yamo. Kaga foga fuk ten, ana me suka suka ga a vidéo es, mais a jaga vidéo ka fi ma fagna, a jaga men leytaye, est-ce que i ndeta nga bo wena mbana, i ndeta nga bete wena mbat no ha? Est-ce que yaga problème jekke? Xana doy war. Cela veut dire que maga bo fandik men ma do junju a comme o maylole. Parce que mi a jega jeg ka det lo huma, ko re fa o ha ande har to fare u, wala o ha kijo naga. Dal fo le ta Modu, dolo me Modu da pa da. Ta Omar, Omar da pa indiki. Ndigil. Ana. Ndigil. Ko ki jaga o kin fiyatino, telo me da pa da. Xan codom exemple falle. A jega jeg xarte so ande no maga jalla. Kay mof men bo ape. Ngoyin leyne na bo nam na magole. Tela me tanke ke ino ye tok. Injalle. Lene wi njalle, lene kaga do ma de. Tela me nda buga mo bugo nya pacas, anda a cas. Tele a buga bugo nya pacas a te a yarin binne, a codo na kinte nyama. Lene kaga pour haro tela me instant ke ipan ne nyaju me, yara nga a cas bete mera. A mera ngam, an wago da tin, wine ngara nga cas ale mera ma nan le ke hama, hama yeme. D'accord. Tinkara wala ya, iyo. I, tela me, yara nga cas ale codo na kinte nyama. A mera ngam, ndiki ten da pitka. Ndiki o kina gara nga mena ga a casale ke jo pames, a mo pames. Ana le heke hama hama yemene, ndiki kaga pu kuma jalta. Ndiki. Lene, a o kores, tela me, sa te fe sa, no ma. Est-ce que na me leyta? May na na ba. Cela veut dire ko, manam arnak fane amaya may. Indi kilo refe comme serer fo som na mbiyan. Sénégal jaku na mbiyan. Mais koy, ke i njeg na mi kanda me o serer refum wena min leyit ka. Wena min leyit ka. I mbaga protéger kena in. I mbaga ndefar kena in. I mbaga ndefar kena in. Bo lakasa a ngata bitim rew comme saxo lakaso le. A ngar a ndoya took in wala a ñapida ke i njeg. Mais koy a jegana and ne i sagantangan. Lakas ke wiin we njeg na men bete sagantel bo i nga and neke te yaqo. Kena in ni kaga jofa. I. Ta ref ndigil. Mi maga taxu ino, i. Ta ref ndigil. Ar, anda me yal xartane o naga mom, anda me tena xeb koro ko ha vérifier nen vétérinaire, anda me moytu mi. I, non. Mais parce que kam, rona nga le kaga, mi ga amaga, ne ka mi le ko, saltiki, ortanga bo ref saltiki, ko ma poli bido. Entraînement a jega poids. Y a problème. Aha, kaga ndigilo. Ndiki o ref saltiki, ndiki roko affaire, mais comme, ke ga uma comme, kan le anen rek, mais o retanga tamit o saltiki bo affaire kene, après, ken taxu leye, mais après, a xena no saltiki retanga ba nana fo vétérinaire, a kene, après. Ana matu jaxlan wiin we. Ta ref ndigil. I, lakas ke refna ten, a jega lakas ola and naye tamit o, a refa ka ɗom xama, te ref ye comme, a baxambaane cakuma na ɓiya koor, yoq we ka ngaaf no xa pan. Gaaf no xa i pan, gaaf no xa affaire saltiki. Saltiki refe kana gaaf noxel. Manam o kicoxan. Et pour refit, non, non, refe kana kicoxel pour a refel. I. Si, an ɓato sika hintena jega wanne système fa mbonu sikuten. Ko ga'a o kicoxa tige, lako ku, lako yaay ke, o bugo leye, e mi saltiki refu. I nda faña. ɲa hamaye o nakare ho. Manam konna pa wine. Fiya nga wine sadi kate, pour alle, nde tarfaye ke nangam. Ni ki fanya nga Modu salti ki tele, Modu le mi o nakare ho. Comprendre? A pa. Parce que kaga gimnoru wine, kaga ɲa ju tok ma in fana. Ok. Mais koy n'empêche pas a jaga wa mbagna, a jaga wa anna a wenjel. Parce que mi so taba ko ya ka anna jaga salti ki fay anna hato ga in kate jo fodi. Sanu tele ne rok fay nanga ma debka. Je prends fok ko ya may er fay ale nga le 15, le 15 inga fo. Kon yaga jaga wa mbagna. Ndigil. Donc, we mbagna koy, a def serer a ngoy to xat, we mbagir na bare mbago gara yakaka. Wa, ndiki koy, ina fo pimmandu o xanga ten, ko diaga kaga hana yaqu. Ta ref ndigil. Ta ref ndigil. D'accord. Alors, anda me, te pamu ndik rek i nqaƴong fo antenne ne, nda fileki tam dawong yoɓe, kam bug rek i ndako ndokono question ɗik. A foga ten, mboɓ ndew ne xane sensibiliser a den ka yaco jafeñ. Moƴ ta we ndefna a ñoowa o Ndakaaru, parce que même a tajo ke, no émission ke i mbiya lek lek waaga lay, mais parfois sax ne ñaka wa mbuxanonga yaam xeƴna o layanga ne da nga'ta ta a qoox den. Ta jeg o vidéo fo la nan gilwuma, o laya ye o njaaƴ o ndew o nqu andoona yee ko soɓ ko koor ɗeetkin no andokum, fad ga'iro a siège, ga'iro tus ka jolna matelas na ta ɗaap na xaadi. Si. Très bien. Maaga itam, a foga ten no ke layoona, o ɓiyo ngoor onqa andoona yee o tew oxe reftoona, we ko bugin, mu xoytoona no téléphone rek, ɗeetiidaam a mbano gara, kaaga soom o intéressé ong ta. Xa bugo lay no ɗik kaaga? Si, layam kaaga, mais a jega ka adnuma, ka lay kaaga sax a waaga ñak. Ɗeetiidaam. A waaga ñak. Ndaa koy, comme i mbesir waage ñak. Yaam ten na adooxa pour wiin we andir. Parce que i mbesir refee lakas ko, i mbesir pour no ɗik we na ndokra pour o feet, pour nu andiro. O ando xe rokirta. Teno. Donc, kaaga a wara jegi ndayan. I, kaaga a wara waro jegi ndayan. I, ndaa koy, wo o ɓiyo ndew xaye. Pour andir fo ɓiyo ngoor, laace o ɗeet kan bo kama ndok. Mi, kaaga te ref ke ga'uma. Wo itamit o xaye, comme wo fay refna o ɓiyo ngoor. Ware waago waage refe comme ref fo kiin oxe. Ndiiki o ñoow le fop na ɗeetiidaam soom waagu de. To oxe andoona yee na ɗeetiidaam soom o ñoowa fo ten, waage ref oxe geek kaaga o mbind of, kaaga o koor o. Pare iran. O njaaƴ o ndew onqe yo a nangiran. Kaaga naaga refate comme kene, wiin we fa lay rek a mbaagu. I, yaam dam ka nuun o ɓay lele xaye o gulo xaye retkiro. I, ndiiki, ɗikandeerum ten refe xaye comme o naala jeg a mberaan na. Wiin we maadan naala sax. Ndaa koy, faap waaga te contrôler, yaam WhatsApp a roka rok kam mbind, TikTok a roka kam mbind. Nga e koy comme meke o leyano, xaƴa. Oxe andoona yee peut-être xaye neke a xe fuda. Yaam a nanga roka meke, WhatsApp fe soɓiidan bo kam mbinum. Mais Fimela, mi Fimela sax, geno xille fo ten. I, comme faapum waaga tire o naal, yaam a nanga sutwa faap fe waagirano yeg. Yaam o téléphone a xoyit kel, o téléphone a bindirit kel. A waaga moof fo faapum sax a laya fo ɓiyo ngoor. Nga e koy, comme mi Fimela Sarr, na TikTok faye, comme a xe fuda xam, geno xille fo ten. I, kaaga taxu naaga me geno xille fo ten xurin. A nanangam, a sora layanga kaaga, a waaga xuro, a dako jaxu. A nanangiram koy, a waaga continuer a dem koy na kite refna. I. Ta ref ndigil. D'accord. Anda me lamit mbala kan ne i mukti ka fo Fimela Sarr, ten refu thème ne i mbi na semaine fa na i inortina, ka jof u no vidéo la andoona yee wo sax fi'aano ten, ta ref rôle ke andoona yee mboɓ ndew seereer ne ga yooɓo jouer an kam théâtre ke, ta ref ka andoona yee itam ka roɗu ganda ke i mbogna, ta ref seereer, ceereer ne. Alors, ndax waaga numtuwiid no kaaga? Si, si, waagaam o numtuwiid no kaaga. Ande xaye neke leng a jega jeg. Saate fe i ndefa ndef men fi gentan in. I, lay kime ino moƴu men. Ndaa koy dama me o kiin moƴe in men. Ɗikandeerum xaye, oxu na lay ka in tig. Ke et ka lay, a refanga to comme soxodiro, to i ndefe maasro fa nu lay ne i njaɓay calel. Donc, i mbaga no lancer o jaɓ calel. Ndiiki xaye, théâtre a ref ka andoona yee image fa yeng kiin oxe ten o lalta, nama nano. Ndiiki xa to wiin we a nanga mbi'a théâtre, lalit ke o jaɓ calel in. To pourtant, mi fa neke armée re'um. Retaam maaga ino ngupuma. Musimo ga xaye. Wini mbiya théâtre, ba alle ya affaire commissaire, alle ya nangam. Jiki, a jimale ine keke o Serer mouvement, te a représenter ay comme na théâtre. Ndiki, o reto mbingol lakas, professeur keke na njangna, upa may fay, ino ngu bute. Xato xaye wine nanga mbiya théâtre, pour a mbago, o lal wine comme a cangnale, a lalit lakas, ne cotta exemple, keke, Serer. Wa ndiki, mi fañi min bina. Parce que fo ke sen nanga njalla bina. Mais tamit o refe ino som defo Ndakaaru njalla bina. Lakas fi lakas a ngara nga. Fulane ka njallan, Joola ka njallan. Mais hato tiga ga sa ino te jangel rek comme exemple. Wala te gara alal télé comme kene ndiki, format fana gana ina cottel. Kaga, mi jabinu. Ndi koy pare mbato nom toyit kam in. Kam in fe ke tana mbato nom toyit kam in. Ten refe, kaga, warano wago jouer a hinel. Ndiki ille ka i mbañan bo pare, o kina xat kam in, ndiki ale ten représenter ina bat no jouer. Donc, i yafange no xaga yo. Ndigil. Parce que, bo o leya tig xaye, fene na fuleni ho, soko kas ke andoona ye lakas ina mbiyan ta. Nda wage jeg ta kam mbinde bo pare, i mbugo leya ye ndiki, in teg la le mbet ne. Non, non. I, parce que avant leya, mi CNRA edo humo bin. Envoyer un message. Correio electrónico. O debe songe, i bat num bin, i bin, i bina ma CNRA bo trois fois. A tontox ayo? Jafi le nga tontu waxam. De la me xana mbi attention na série fay no. A jafa daga ken donira. Ok. I, mbina den, o ndebe songe batu bin. Envoyer ma den trois, trois, trois kene, trois, trois nami. O ndebe songe envoyer den deux fois. Ka ne a mbina mbina den a leyatene comme série fane ke, bati mbastina yif. Ke den mbiya na communauté sérère kaga jege. To o face à une communauté yo, to ñam ko. Manam fele i. To yewe leyuma ten, jaku a manifesto a lalite fele den. Comprendre? Nda ino, i mata mato njega complexe to saxo le ngole tete faro kino e ka suya el ko le ini ndigi. O ret leyne, no rôle fay assuré ano assuré. Mais rôle fay assuré angan, mais est-ce que kete fina ato? Kaga ten ref problème ke. Ino fop ka i ñapa xaalis. Ndigil. Yo nanga ñapa xaalis, ba ñapit xaalis ka ron ganna. Ndigil. Ba ñapit xaalis ka ron ganna. Wa, mi nanga fiya TikTok xaye. Wari mo wago fi TikTok fay andoona ye xaye sereer fop nangeno kalle Fimela sara yaxe yaxe. I, wari wago rut gon tay dol in neke. Ta ref ndigil. Mi kaga ten faña. To a ref, ta ref tiga andoona ye a miña miñ. Refe xaye soom. Donc, nda e koy xaye neke, i mbare mbago comme leen, comme nday fo ten kam pin ke soom, i mbutwangan kasa, o yeranga warga o kasa leya ye comme, kede en jouer a refe ɗat, refe ɗat. I mbarani ley bo fo pannanin. De ande kede mbiya fele in. O nanga jouer ka. Pourtant, xaye, na Sénégal, i nanga a wa andoona ye ka agresser a wiin we, mais ke ñanga kalal ke wiin we. To xaye, waga leye xeet fay ke ten moƴu fiya, mais o leng jege fit fana andoona ye xaye. Xano fiya o leye xeet fay ke den na nguɗa. O leng jege fit fay andoona ye xaye neke, comme o jouer tig leye Baye Fall ke nangam. O leng jege fit fana andoona ye o jouer tig duk tarixa no kiin. Wa, mais ndiki kaga o ƴufa naga sa dro dukin. Mais o sereer tandame kaga o sereer moƴ ne fort parce que mi avant refa lakas, avant refa sénégalais, mi o sereer refu. Ta ref ndigil. Kon yaga moyto xanam kene mi, ne moyto ta ke lakas we. Ndigilo koy, Sénégal, ane i ndeta bo saate fe fop, a mbugo mbiya in masir. Na ino. Ino jola i masirta. Fo lani. Nda koy, a jega lakas o buganga rax ten. Ndiki bugo gar leya me e Mbour wala nangam kene. Xan nga e xaye neke comme o yera hita den i njofaɗar. Parce que, oh, non, si, o korom maak o leye comme, i masir a daya in fuɗof te fuɗof a fafanga maga njofaɗaro. Wa, ndiki koy tigi a jega jeg wa i ndeertuna. Nda comme manam xaye neke, laisser-aller fe a tar, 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 bo ino fop i mbaafna ta fop. Ko xata mana. O tukulor, o kene, o no arsa, o njagolo me sereer macaroni. Ndiki o suto mana, ŋaye oto, ndiki o ma njagolo me sereer nek. O sosa gat ma lo me sereer nek. Ndiki, bon lewma, mi geno xam Dakar, yaga njalta boulevard de la République. Siki mburu, jikin gestene, yem fafa o libana hele ame yo xana sereer. Ndigil. Mais ka na ñaajo ina ga. Fi andoona ye comme ne gentan we a sikit na in. toɲe tege tege yal. Parce que a jega wa aduna ye, comme lay kinu ma den kam saate fe, parce que kan defe maseres. Nda wa nga jola kan len ke fela ham. Nda wa tukulor kan len ke fela ham. Da pourtant jona nga njago, lay kinu me njago, comme nda pa tap wala na ngam, ka hajan tiba, parce que refe comme garno lewte. Sota cungo he terer tuna. Nda wa nga olla kas tamit lay kinu moten. Nda werer tanu makam fi irtan fade. Nda laisser-aller fane, comme ke wasena. Ten mayu. D'accord. Amay, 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 amay. D'accord. Alors, in way ngidmang Mbaye Kalom axe xirwanga paax, ten etu lay fo sax, avant laya fo. Si. Aha, axe xirwanga paax, ka ref studio lakas fe a jeg ka ta jalama. Si, si, merci. Ten taxu. Joko njal. En tout cas, in way ngidmanga paax, no ke andoona aussi ye jaɓanano a in, parce que xeej na temps o fo xaƴo yaaga bo ndik i njeetaya. Non, non, refe problème, refe problème. D'accord. Aca, um xaƴong kono fog sereer rek o xirwa den. Aha. Aca, mais xirwa o fogole sereer, fop sereer refna, mais simnan. I leya nuun ne, Fimela Sarr faye, comme i kon andano, Fimela ref saate es, maga kenu. Nda mi Tamsir no em quoi, de lene Tamsir Fatou. I Tamsir Fatou no em quoi, nda Fimela faye, i kon anano, armée hatum voten. Ok. Après, to wi dem mérite. Ok. Kaga taxu comme ça, sabra to him voten quoi. Nda i kon expliquer Tamsir Fatou yo. Mais kit. Ma wena si. I ba anu ne tamit a pasale jege ka we kena ten. A pasale o ga anga ka fet aroma. Ino fop ser. Allô? Lit neke. A pasale tamit refe ina pasala andoona yee xaye même commentaire ke wetanum bo o buganga fi vidéo, waga fi vidéo publier in kam commentaire ke. Jege ka weguma na pasale. Iyo, o jeganga ka fet aroma tamit o wala ka feloma o bugo bin message, waga bin message direct. Tigilo koy message direct ke, lek-lek, même o yoɓa lire a den, parce que comme a maya may, parce que tamit fi calel ke. O dawole nanga refa tige, nda des fois njang temps es, rok commencer dona paro ndanka ndanka. I, leya nuun ne daal, a pasale pas sereer o, o ga'anga ka andoona yee a ware waro lay. Yaam yiif mote. Ndigil. O ga e keke, a ware waago lay to ga'a ye comme Fimela Sarr a jagwaam pour te layin. Layaam o ten, ndiiki n ɗeetanga ye tamit a jagwaxam pour layin, mi xan layin. I, leya nuun ne daal a pasale xe meen a weto weto, i, me gidma fop, parce que ga'aam e xupa may fay ke na suivre axam sereer a ndef. To ga'aam wiin jak wa nangan da fetlooxa a laya ye comme ke fi'a feɗare den. Me gidma den ne kaaga. I laya den e tamit o ku lewma, to de nga'e tamit o jumpe o de nga'e tamit o comme fa lay ten na nuun. I. Oxe na fi'a comme ñaal xarɓaxay télé a ka felna, a jumanga ñaalin leng, a waage comprendre, nda fañim o redresser el, fañim o leyele neke yo. I, saay nu wiin we nga'na ka andoona yee foge ten daal. Kene ke fop a fi'a fi. Fata suto a layaam e Fimela Sarr ke i nga'na xaye fele in. Naaga yo. Moƴan ina in o jalit neke. I, aca me gidma fop. Joka njal a paax Sarr, joka njal, joka njal, joka njal. Bugam saax la genoona, yaam saax nuun kam mbokatoor a mbi'a leng. Xaadim Fay, damanam ceereer ne, wa njaakayo saax nuun a fela. Seereer i ndefu, mbaro titaroortan, yaam ceereer ne wara waro damel. Oxu refna seereer, gari ñoow ceereer ne, nu ku jala ceereer ne fele. O ɓiy onqa na Baab Wali Fay, Xaadim Fay a buga bug waajur, yaay Roqi Ndong, yaay Aysatu Juuf, yaay Kana Xaadim a ngare. Xaadim Fay a joota suur njogoy refo, wala Musalmon Fay jambaar ne dida. O chéri la na Roqi Daba Juuf, ka jabanong a muñanong mbina. Bugam saax la genoona, yaam saax nuun kam mbokatoor a mbi'a leng. Xaadim Fay, damanam ceereer ne, wa njaakayo saax nuun a fele. Xaadim Fay, damanam jigéen we, me yaam o koor o koor o koor o jigéenum. Mbeen Fay, Buso Fay, Ami Kole o Fay. Jigéen we Xaadim a mosayo. Me iyo ayo, Yàlla na mosanu Fay. Caat yaayum o ndoga mosa yaroox. Awa Faye. Gidmina pax njokina njal Fimela Sarr, talaytuna xa maga bo Espagne. Ku koy wena ndoka kam TikTok, andani tam anana xa ɗelmaxe ta yoda bakandan no ka moƴna ñowɗat cosaan sereer, nda itam ka taxna sereer perdre ke ke refna valeur ne i antiye na faak fo xaye. Xa ɗelem xa xoolo xaca xa andona ye o kiino kiin itam a nanan Mbay Kalom. 23h25 minutes i mbaasnuwa kene itam ka wageerna ñak kam fe yo filo ke itam ka laya a sensibiliser a sereer ke ka faax ka itam i mbadnin njeetaay fo ten. Fiyangaan o kiino kiin a waago nanod. Ko ngidma a paax itam. Xadim Fay kala biro xene mosa. O yala log andona ye ten taxu i mbaago ndaaw numéro um nena fede faak. Joka njal. Kalom Mbay fogum nana oxe jala rek. Nana ke andona xane Fimela a layan xane itam no ke andona ye ten refu ke i nga a ta suta no TikTok ne pour a lay fo ɓasil sereer. Ta jeg solo, in ne ngidmana paax, sant ani tan vraiment. O lem la toujours rek, calel ke in fop in bogun, in fop itam cer rek ten ñoru in. Ne ta laytuna naga yo, ten itam vraiment itam i ngidmana paax a paax a paax, sant an. Message ke ta cooxta a nanga jega ten solo a paax. Parce que ten refu ye o kiinoxe moom toujours ma. Anda ye ten fo womtanga bo xaye Espagne xaye a leya meke itam en direct. Na radio Zik FM Dakar 89.7. Adna kul xuma nan gidwan, a refe itam ke ta fiya a jega solo. Parce que koy paax na lalel. Ten refu ye message fe ta cooxta a nanga jega solo. Pam lang toujours e. Oxe dagna, ten daxaƴu. To fa lay fu ta refna xana jeg oxa ta arranger kerna. Nda koy ke ta leya ten refu ye ke tubaab a leya leye actualité. Chaque jour a leyanga rek ko foga ye xaso. To te ref ka ando naye ka jegna solo yo. Parce que koy no kene ke ten fo leyo fop. Message ke nanga jega solo. Vraiment itam i ngidman parce que koy itam o taale ta waag na rokiid. A waago lay, a jega ten solo a paax a paax, in way santan a paax. Te ref ndigil. Simnan a paax itam, vraiment ñaanan itam Roog o Yaal oxe moƴo damtin a paax. Amiin yaa rabbi. Me ta refna. Amiin. Parce que koy itam, o calculanga page de ten o ande wiin we ka mbuudan, nana ta laytonga ten ndiki, message fe waagirano lire ten refu ye, ke ta fiya wiin we na ɓektan xel a paax to wiin we na soorale an. Machallah. Ke ta layna itam ten refu ndigil. Adna ten refu ye surtout fa lay fele. I fa lay feleeru. Nda koy o kiin moom ne ta refna ten refu ye, message ke a nanga jega ten solo. O kiin moom o ga'a ga ke andoona ye itam waaga layin. Ta ref paax ka layen. I fa lay fu roog no ko xana jeg oxa ta arranger kerna. Mais lay, layin, tegin no ndigil. A nanga jega ten solo a paax, in way ngidman, in way santan a paax. Ndigil, joka njal a paax. Alliance Lutte du Baol, Joël Mbo Sarr. Bugam saax la genoona, yaam saax nuun kam mbokatoor a mbi'aa. Xaadim Fay, damanam ceereer ne, wa Njaateyo saax nuun a fela. Seereer i ndefu, mbaro tiitaroortan, yaam ceereer ne wara waro damel. Oxu refna seereer, gari ñoow ceereer ne, nu ku jala ceereer na fele. O ɓiy onqa na baab Waly Faye, Xaadim Faye a buga bug waajur, yaay Roqi Ndong, yaay Aysatu Juuf, yaay Kana Xaadim a ngare. Xaadim Faye a joota suur Njogoy refo, wala Musalmon Faye jambaar ne bida. O chéri la na Roqi Daba Juuf, ka jaɓanong a muñanong mbina. Bugam saax la genoona, yaam saax nuun kam mbokatoor a mbi'aa. Xaadim Faye, damanam ceereer ne, wa Njaateyo saax nuun a fele. Xaadim Faye, damanam jigéen we, me yaam o koor o koor o koor o jigéenum. Mbeen Faye, Buso Faye, Ami Kole o Faye. Jigéen we Xaadim a mosa yo. Me iyo ayo, Yàlla na mosa nu Faye. Caat yaayum o Ndog a mosa yaro. Awa Faye o maag o paax refo ye. Yoon fo jeeg la nu saax la Njaate. Bugam saax la genoona, yaam saax nuun kam mbokatoor a mbi'aa. Xaadim Faye, damanam ceereer ne, wa Njaateyo saax nuun a fele. Xaadim Faye, Saliou Dione na yoonta, Modou Matar Faye, fa Fallou Niang, Abou Diouf, wa o mbeet seede amo, Jaba Diouf, xarit na fele. Xadim Fay kala biro xene mosa. Njoko njal nuun we ndefna Baay Faal ke. Fat nu ñoowtan ne Cheikh Ibra Faal a ñoowtoogna. Dala cota njam waro. Bugam saax la genona, yam saax nuun kam mbokatoor. Xadim Fay, damanan cereer ne, wa Njaata yo saax nuun xene. Nuun jeunesse na, na Njaata njega como, o kiin o kiin ma ta refna jala, to a ngatanga maak wa kontaan, yaay maak a ñaanana dene. Xadim Fay damana ma baco xay, o yal ga da dayona la a mosa. O mago paax na ko o ta antel, Jon Ali Fay saax nuun a xele. Bugam saax la genona, yam saax nuun kam mbokatoor. Xadim Fay, damanan cereer ne, wa Njaata yo saax nuun a xele. Bawol i ngenu Alliance Likiyo ni kando, nu kuna jalen sereer mo sero falak. Nu armena école na sport na, bono ma doxa fat musique na cungam rek. Rek am bopu go xat jiwalo sax, so ande Bawol waginu no fesa ci. Xadim Fay xat ma in pena, ngela ndam ta mom ñotan cereer ne. Zik FM Dakar. Wasnuwa a paax a paax koy, Roog a anda itam i mbasa ti sax no serveur ne, in way mbasnuwa a paax a paax no saaxo laag. Ko njala paax Xemes Ngom, ko njala paax saaxo le faroona. Alors, i mbaga ci Mbay Kalom fogum naxuk rek da ndokid comme temps ine itam a faga. Mbaga ci o naxuk o xuro kid na itam a ci a in rek ta faño jigid. I sañ angan itam nu ngoytanga nu ndaaw, itam in way mbasnuwa ten a paax. 78 261 82 92, 78 261 82 92. Yalla xuro kid na rek ta faño jigid yam temps ne danaka faga. 23h32 minutes. Nanan Fimela Sarr ten sutortu men ndiki no ɓaakole. Ana Baye Fall bu ndigal jotee. Lay koy no ñofu no ke i lay ina. Jof xel ke na njega to i nga'a xa ɓiy sereer xa caaku mboɓ ngorne bo da ndoka ma ga mbaya danaka ba nan na andoona ye Roog soom andu. A kista lanqa mbiya ku yoqeerna ba tax ja ku mbuga te ndet no xel ke. Waajur yaay. Ke itam a ref ka wareena wasit yiif. 78 261 82 92, 78 261 82 92. Wala Musa. No ñofu rek. Jambar ne dida. Ci na huk da ndokid. Waxtu fe joma fad. Ka jabanong amuyanong bina. Zik FM, nu yaare jam. Koro Jeng. Njaay. Jeng way na fiyo to. Njaay, nanu mbiyu? Sant a Roog a paax. Jam soom, alhamdulillah. Ñaari kele ke. Yo ka njala paax. Alhamdulillah. A tede koro xe, nu ɓaata ñaxa ñaxin mene ñaxa ña de. Naga yo. Yaam te moom mbud yaga koor took budik bo gat ɓiskiro a cocor sax. Xoñ kiro lakas celangan parfum. Noblesse a reɗ'u. Noblesse normal. Nda ande koor ñako yarale, parce que ñako yarale, ñako yarale i saqatu yaq danaka. Ñak yara refatu. Yaam refe éducation normale de base. O ñakangan ku garna o jeñol ten, to ku jeñe ona o leng warango mimano ten. Ndigilo. Ñak valeur, axin i njegatu ma refna. O ñawana problème de, nama leyel, nam de valeur. Njegatu yo valeur moom, i njegate teen dara, dara. Mu le tota te sereer, sereer. Ken sax moƴatu moƴo kene teen. Waxe na xu gon teen te bala tef no ngel na fiya ka lenga no ndang o xalan nam fiyo ta lenge mexe men. Kene koy vraiment i mbara no njomb. Leer i mbarta no njomb, ka i mbar no njomb. Te ref ndigil. Ka njomb ina yo, yaam kin ne seda tig ka jomban. Ka jomban, ndigilo. Waaw, o sedangan oxe seda, oxe sedon refatange mo fi'in. Nda o jombangan o lakas o leng refange me sax o fi kino. Kene koy i mbaru ɗeetaqin a qoox in, wax deg i mbaru ɗeetaqin a qoox. Éducation de base daal, no mbina daal a tatu me refatna. A manquer ata. A manquer ata me refatna. Royukaay, in way nqota mbi'a royukaay, ndefeer royukaay. Oxu na fat i ndamit me i ndoyoogna yaaga. Me i ngeƴnuwoog ta saɗik. I ndet fa den. Inchallah. Me refata daal, Roog a faaxa daal, koor oxe. Naga yo. Joka njal. Amin, amin. Joka njal a paax, Njaay. Jërëjëf. Yayum ondo ga Musa yaro. Awa. Joka njal a paax, Wula Njaay. Refoye, yon fu jeglan. Yaare jam no saaxo le Wokam, fog Wokam, joko njal a paax, jam fo nuun. Cey mbaga nganda ko xot daduk rek. Xuro kid na ta faño jigid lek itam tane faga danaka. Modou Matar Faye. O pog nu yare jam. Yare jam. Jam som yal mbine. Alhamdulillah, machallah. Jam som joka njal. Yare kene. Nam gon le? Aruna Diouf. Aruna Diouf, joka njal a paax. Mi jaral na paax. Joka njal a paax Diouf. Im jega solo, machallah. Naga yo. Sidna xoye fitor no men invité nun fe. Fimela Sarr, iyo. Fimela Sarr. Wax dëgg kam suivre na paax. Ndigil. Wa xeɗa Roog a damta rek na kete refna. Amin ya rabbi. Inchallah, fo pana faax inchallah. Naga yo. I simna wa fog nda ari fo mbela ka jeri fop dal. I simna den a paax a paax. Naga yo. Xeɗana nu jam. Joka njal a paax i mbogin. Kontaan na paax, jërëjëf. Joka njal, wetandam gon le? Arona Diouf. Arona Diouf, d'accord Diouf, joka njal. Molan, Molan, am moƴan Molan. D'accord, la ndigil. Jërëjëf. Joka njal a paax. Joka njal a paax Arona Diouf. O yeng jam. Antel, John Ali Faye, sax nuna xele. Zik FM, nu yare jam. Yare jam. Jam som, yal mbine. Na simna o. Joka njal, in way njaaɓang a paax. Rafetlu wa émission a paax na i teewlu xon. Joka njal, nam gon le? Modou Diouf. Modou Diouf. Waaw, njel saate wala Suzanne. Mam? Suzanne, Suzanne. Ah, d'accord, la ndigil, Diouf. Commune de Sandiara quoi. Ah, d'accord, d'accord, la ndigil. Waaye noonu dafa rek sensibilisation la andoona ye. Ñu ngi ay na askan seereer fo gorees na. Parce que ndi solo lool, parce que gën a ndi ka yàq la andoona ye. Allo? Iyo, iyo, maxey nanang, iyo. Ok, Chérif. In gëna na ko mbara ne tax na in seereer. Parce que comme ne Fimela Sarr a laytuna rek, maxey jokana njal tamit, comme ta ref wa andoona yee ka felaam lool, to geta tamit ka felaam trop. Ta ref sensibilisation, to sensibilisation seereer ne. Kon i mbara ngorgorlu te a paax, parce que xane in ka yaqatel kam saate fe to gaga mos e jig no seereer. O seereer kene la an ke fo jig fo buga xooxof. Na ta daga sax bo xeet lakas ke xa tata sa fi a lakas ka layel xana seereer a refo a waga ra jàpp refo. Kon koy seereer ka lay mbaɗ no ɗek o yaalum na fañana. Na xanana xooxum ndigil o way. Yaalum ɗaxna kon koy in mbar ngorgorlu no kaga. Ndamo askan in, ando xeet in, no sikkim la sara lay to rek. Nage lay ino moƴo me nda o leng moƴo in. Ndigil, ndigil. Parce que den ngidma yo me may, o refna gu jokina wa sooru refa me i ndef xano. To ge fop na doole fop in saqono yo. Ndigil o. Parce que may rafetlu wa émission ne, ka joka na njal. Joka njal a paax Diouf. Joka njal o yeng jam. Joka njal a paax koroxe Diouf o yeng jam. Zik FM Dakar. Groupe Alé Antou du Sine. 23h38 minutes. Mamadou Ndour. Ndigil jegate, ndigil jegate. Ndigil o kate, ndigil jegateer. Ale. Nexe ina koy ñakeer, nda itam mayateer. Bien, Mamadou Ndour. Yam itam jaku wa mbasta yife o langa ndigil waga fuxanel. Alé Antou du Sine. Nda koy itam layi ke refna ndero foroog. Mamadou Ndour, Mamadou Ndour, Mamadou Ndour. Ka yoqna wa sen foroog itam bo ndik. Ndigil jeg. Kina fuxanong no ndigil. Groupe. Moƴ ka kina fuxanong no ka andona ye, anda ye mi feke fuxanem, nda itam took ka refeer na ndigil fuxantem. Yaag ten taxu da laya ye, ndigil a doxu ten na falak ka. Bien, Mamadou Ndour. I mbaso ten yiif a paax. Zik FM Dakar. Bien, Mamadou Ndour. Ndigil jegate, ndigil jegatero. Zik FM Dakar. Ndigil jegate. Ndigil jegate, ndigil jegate. Hallelujah, ndigil jegate. Ndigil jegate, ndigil jegatero. Ana duniya, ndigil jegate. Ndigil jegate, ndigil jegate. Ana duniya, ndigil jegate. Ke xewna saate fe kene ka doyan war. Ana duniya, ndigil jegate. Kelba da kelba dine be kel kaso. Yam ne talina ndigil to am fiyana ñon. Nigi jegate, nigi jegate, ana duniya, nigi jegate. Oto ɲanga ba dole nun de binno man. A joxin xalis, sore fato xiguna. Ore panga ndole ndigil te kama ba. Ore bi ala xarale ka jegina te ale ya ndigil. Nigi jegate, nigi jegate, ana duniya, nigi jegate. Zik FM. Konma amlam ta ndigil jegatero, ana duniya, ndigil jegate. Nigi jegate, nigi jegate, ana duniya, nigi jegate. Zik FM Dakar. Bari payon ndigil kene yo batere, ke monya mojo mai, ngor ke kanagra. Oro fanga o kindi gil mai ke o xarit, nda o na baba, wo je dudene. Nigi jegate, nigi jegate, ana duniya, nigi jegate. Kon ndigil jegate, ndigil jegate, ro, ana duniya, ndigil jegate. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Uma kanani na ju. O tewa di so onde balol. Mak fa xwa in. Ka say rek so ndigila buguray. Tigili ke tangeni na saxle. Nene dole adita den. So a to doka ke tangeni na saxle itam. Nene dole a watna den. So ndigil a widel a mo mir. Zik FM Dakar. Ya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Ya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Zik FM Dakar. Duniya kene da madom ya nan munya. Zik FM Dakar. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo adna refa limro nene. Duniya kene da mabanjal nan munya, diglo adna refa limro nene. Alayan Pierre Mamadou Ndour, kate o ñowni ki ndigil mayater, wala boog jegater. Ne ñake xej na ka maye. Duniya kene da madom ya nan munya, diglo. Yam refate ngarit mbita yon. Danaka ten mayu ten ni miñata ndik. Moxu lona ten ndigil dako layin, mbit ta lay ngotena dako layin. Wexe ke ka soxod mbit ka dona ma ngid. Monte ka ta lang ten na ref ka o njiriño fo feet. Kene da madom ya nan munya. Tolox no jamano fa andona ye koy. Ka ku ke nan nane Samba Ndour. Buga yona fo xana jaya den. Duniya kene da madom ya nan munya. Lo adna refa limro. Nange moƴa tamox ndigil alayel. 23h44 minutes. Mbay Kalom ke layona xator bo i njetaya ten. Anda me xan i ndok xotin no semaine fa lakas layin ta yaaj. Kene da madom ya nan munya. Est-ce que itam damiro xane ye na organiser a xel ke den mbaru mbago moƴo njega ken? Duniya kene da madom ya nan munya. Lo adna refa limro nene. Mais ndax damiro ye wena organiser a xel ke den mbaru mbago moƴo njega ken? Duniya ken koy itam o kiina wasanga mbindum a Garbo kambindo fa bugo yafong mbit ɓaslof no a dagi do fa ga'un. Ten refu ye o leng wage fol mbit ta yeta rok kam aren na wala mu ta waagna ref ma mbina mbakta. Itam o kiino xa gar anga buga jeg a ɗeg a tiki 1000 itam to o ga e xeke ne ta nan a roktangan. A wa ɓisiid lakas kamane o fañangan o jikoox rox ke to fogaame a rokange xeƴna ngipir lang wala lakas a wa ñak kam aren. Wala fo mu ta waagna ref Mbay Kalom. Aliou, fogaame Joal i nde u fede faak na samedi fe. I. Ga a kitare ke i mbudna Joal fede faak. I da mberitna. Trop. A civilisé. Jege débordement leng. O ga itam na wiin a mbec toguna to ta ñaaƴ o lango la xen trop. Machallah. Ten refu ye mi dal ke ga'uma, no xel ke ke adressé Senghor. Fat wiin we fa qoox den a ɗeetaqin. Ta ref ee seereer ke. Fimela Sara fag na ndiiki kam émission ne ke ta layna ka xool. Aliou, a jeg ka andoona yee Roog a ci'ana in, in fop. Me ta refna xaye. Samedi fadanga kiran. A jega ma i mbaagna toyo. Ndigil o. Mbuudoyo. Dimanche a fad kiran. A jega ma i mbaagna toyo, mbuudoyo. Kaaga ko retanga bo o jegin. A jeg ka andoona yee wo fo xooxof itam wara waag o jeg comportement ɓisoona maaga. O kiin fo xooxum Aliou, o jega ka andoona yee o kiin fo xooxum ten warno waag o fañ. Waag o moytu wiin. O refanga kam nawle of. Seereer ka lay'nge ne tayoor a ga'ta kiin a kadiisanta kiin. Ndigil. O kiin ne nanoona. O buganga niwel, wo na niwka xooxof bo pare so wiin we niwong. Wo na cooxka xooxof itam respect, wiin we respecter ong. A jeg ka andoona yee o funa ñoowan kam no wiin we, o fooganga wiin we xana ndewong, wiin we niwkirang. O fooganga wiin we xana respecter ong, respecter kirang. Ten refu ye gar kam programme ne. Way bo waagiro geenu, rof maaga yipta lanq. Ɓax wa foofi, yaa ka leng a andeerna, kaaga fo xooxum xaye. O kiin ko waago war o ref responsable xooxof. To kene koy ka maak tiki to programme ke trop. Programme ke. To kene koy wiin we mbara mbaag o ɓektin xel. To koy kene ka refe koy ka andoona yee ka miñ. A miñ o layel it. Bo calculona xaye ndiiki, a jega mayu wa andoona yee Aliou, o layanga den a kitar xaye, ngalate ndet ke maaga sax. Te ref ndigil. Ndet ke. To xa waralun? Ten refu ye xaye, garanga xaye, ta leye a kitaro. A jeg ka andoona yee wo warno waago fañ. Ndaa ko ga a kiin oxa andoona yee ko xot na leng a waageronga lay. Mbay, wasanam, xoti xeɗan xoyta. Xoten Mbay. Zik FM Dakar, 89.7, alo. Alo. Alo, yaare jam? Yaare jam. Diouf, yaare jam. Anda me Mbay problème retour o jego mene. Yaare jam Diouf, Madame Camara. Fo Fabes, fo Fabes moom Mbay. Waaw. Madame Camara, Diouf waay. Me xirwa nuun. Joko njal a paax waay. Na fi'o koy? Waaw, auditeur, auditrice ke 89.7. Gidma o kenar oxe nuun no wodna, fogaam ee Fimela Sara ne'e. I nana intervention ne ke ta layna. In way mosnuwan na paax, ɗaaya teen a paax. Yaam ten aussi, na kan suivre na page TikTok um, ka sensibiliser a aussi. In encourager an teen rek. Joko njal a paax. Garna tem ne nuun koy, yaam ne Mbaye ne laytanoona rek, tem ne ka yaac, foogaam ee minute ke yoqna. Waage layel teen ba fag. Ndigil o. A jega me Mbaye eetina ye, o kiin oxe garna, o ɗeet comportement um wo fene sax, na pour a ɗega ticket. Maaga aussi c'est un problème, yaam oxe garna a ɗega ticket, o fañtangaan maaga, foogaam ee maaga eet ka gefit. Ka me maanaam a garanga pour a ɗega ticket. I. O ɗeetanga ande o xeeke, ne ta nanna, a rokanga kamane itam a wa yaaco ɓisiid tiganam kam. Mene o fañ o layta. Ok, ok. Mene aussi a waaga créer problème. Yaam a rokange, a waaga reta xotik o lakas a gar. Kene, foogaam ee kene refee une solution. D'accord, d'accord. Solution ne refna teen, c'est l'éducation aussi. Yaam o kiin oxe, foogaam ee o kiin a fadnanga tig, ta ref nqel, njom. O laye kam fud ka. Intention mbuud a ɓisangaang rek, foogaam ee yaq waree. Ndaa a jega ke andoona yee ka ɗaap wa ciinj ale. Mi fadnaam. Ndaa fakin bugim résultat. Xam lakas a ngar a yaqanaam, foogaam ee meene refu le, ke wiin we laya problème maak o. D'accord. Yaam problème mayu na keene, meene inoora. D'accord. Maana fadna. Saate faana xa fadna, njom. A jega wa andoona yee intention ret mbuudik ɓiske, mais a yaq na ɓisa den. Anda ye kene koy waagino, voilà. Sabotage, sabotage na ɓisa den. Wene aussi, ba ngara a civilisé, a ndok, nda a ndokanga kam fe, wax deg, waagiro filtrer a den bo lay wene, wene yo. Kene a jega, Mbayel Sita Andik Adrien Senghor, entre autres aussi, ka jega. Ya mi madanum, de ñowanum aussi a Adrien Senghor. Kaga taxatu mi, saɗatimo rok ma sax. Saɗatum yam ñowanum, personnellement ñowanum. Voilà, kem leya moom, kam ñoowin ma, wo saɗatin yam aussi, insécurité na o retanga Fuuta, bo tiga dalong ta. Wiin na lay ka ye xawari ku maga, kaga fop aussi, ka gayen. Te ref ndigil. I, kene fop taxu, mayu teen mi, saɗatimo ret, yaam nenu laytuna insécurité ne. Nda am o kiin a fakin, nu ngana wayo gar doona siège o Fuuta, bota fag o xaad, kaga dara moƴirano fel. Nda i wena yaxa aussi, waga kam leya ye oxe bugonga xas, ka reta leye ka yeranong, yere waye de. Ka jeg intention na andoona ye, a layangan wiin a leye ka way. Nda intérieurement, ke ta layonga, o ɗeetangan de A à Z, ka bug ongo yaq, mbit kaga yo, nda wayele prétexte yo, may na lay, xu bugonga yaq, ka reta wayanong. Wayanong, ka bug ongo yaq d'abord, a ret koy, a ɗaap bayele, a sogo gar. Nda ke ta laya, lucidement ke ta laya, ndi ke ta xottina kame o a bug o kene. Éducation ne daal, ten refu kene, o yaro le. Ndigil. Yaam mi wax deg, o maak jing, o xot, ref leye mi kam xot intention yaq. O xot na xaalisum, a rabid fop. Rabid location. A xot xa siis fop, fop, fop. Ngele ke bugoona teen, wax deg, refe yaq. Refe yaq. Kene fop i ɓaata tinin. Wene mbiyan fata ande wiin we ngotu xaalis den. A investir, a ɗeeta ka da njegna ta, ka da mboɗelitna wiin we. Taxu, yaam o bug'angaan rek, foogaam oxu wetna tale of o fuun. Ku bugoona na ndiiki, ku bugoona na a kim seereer, ɓekanga yit o, wallaay o jegin, wallaay o fuudin. Yaag koy o kiin oxe inuna a roko ba mos a gara fuudin. Gela waay a sañ'anga, mbegte soom o inoor ka maaga a ret. Sensibilisation ne daal, wax deg, wene mbi'an aussi, fada ɗeete wiin na xa ɓeka xaalis den. A mbi'in no coom ke fop, fop, partout dans les villages aussi, ku retoona ko ñoowan de. Refe mene soom, refe mene soom. Daye Dakar soom. Waxtu fe yaaca fad, fad. Naga yo, Diouf. Laytoona rek, te pour intervention rek. Inchallah. Naga yo, a mosa, a mosa. Joka njal a paax, Diouf, i mbe o na jam. Merci beaucoup. 23h52 minutes. Ngidmina paax Madame Camara Tening Diouf, maga no nqel na Kër Massar. Koy ke ta layna Mbay Kalom, kam yoon ka fo ten, laykim 100%, nda 200% layka. Ke andoona ye itam sabotage ka jega kamane. Kiina fi programme um, saate fene xefa ka me, saate fa na faka maana. Fat i mbexey bo na xeno xeeke faax ke. Ke taxna um layin te refu ye i nga'a me refna Sen 13 na Grand Dakar, fog in chrétien ke nanga mbakama, den ga mbañin bo ke refna a yer sax ga njikwan kamane. Ke moƴna may no ke maduma Marcel Diabiandong na faka mbuud den. Nene doole a watna den. A yerale ka jiko xel kamana mayu, nda mosimo ga o kiina way ma ba ɓax wa lang mbito xa ɓisiidna ma débordement yoq ne. Fop ga civilisé a, o mbeco nqoolu da mbi'a, o mbeco mosu, kiino kiin o sañse bo mos gar moof o yengola fel lool da mbakin bo ta ƴut, to o leng ga'ke ma xa fi'na tus ka waageena laye oxe ke yaqa o yengole, to maaga a yer ka jikwel ma. Moƴta koy ke na xewa Adrien Senghor wala mu ta waagna ref kam o Ndakaaru, ma wiin we mbakta, maaga i yooɓee nga'a a yer a jikwel ma. Yaam we moƴna may no we na mbakna ga ndefa julit ba tax njiku ke ma ka jofna no a yer. So débordement jega ma yaam oxe na yera ta fulo yer to a rokiid fo ten. Kam fooge koy ma débordement war ina moƴo xupit te refu me andoona ye a yer ala ka jikwel kam mbuud na. Ndaa daanaka kon maaga moƴatu civilisé me andoona ye a yer ne jikwel ma. Kon itam i layanga sabotage ta ref gar pour yaq mbuud no kiin itam i mbaano njaɓ. Taxum yoon fo Madame Camara no ke ta layna à 200%. Fogum kem laya we merna mbuuda Sen 13 ya chrétien ke nqewidna, oxe refna Marcel Diabianong a fakan mbedi ke, ke kem laya muk no adna. Kon itam i mbaas teen yiif oxe fakna programme um a investir ta xaalis, andiro ndax ka rawin, andiro ndax wiin o cooxun, ta fakin a yakar ta tig o gar pour saboter in, eti det ndero foroku. To ande to ko ñow adna fo ku ta wagna ref, oxu rabdena o lado fuux ka rawnit o na faak faax ker. Gella way fat i mbaso ten yif. 23h54 minutes. Ndiki a sora felanga Roog a sorna ref kerna bo cey. Zik FM Dakar. Mbay Kalom fogum nana ke Madame Camara layna. No saaxo laga itam, kon me ta wagena dam no nqel na Roog i layangan, in we Roog a fi'na xeƴna i ndoka sutwa gimame ka dontikandena yo. No, ke ta layna ten, ten jegu. Maxey simnan a paax, kam lay ke ga, ke rokid ma rokid we de waag. A jega den o qoya andoona ye ka kanam, andinum sax. Ndaa ke ta laya fo mi pour sax, waage geenu. A lay ke ta warna lay cere ne, il faut éviter ke ta warna lay cere ne ka may. Ndaa meno waagim o lay fo ten sax, parce que waagim o lay fo ten yaam cal. O tew o leng a gar ba den wa mi, a leya me fo gay oxe ke xalot no plateau. E ne kan éviter ne kan laya fo ten émission. Exemple ne. Mbay Kalom émission bugum, o ga nga ke ta layna, cere ne ke warna lay cere ne ka may. Ndaa o ga nga ga ten fo xoxum rek. Ke roga a ler ka deya. Ten refu ye fat i moƴo ngorgorlu. Anda nanano madame Kar ke lalo ga tigi. A jega ten wa andoona ye Aliou, a mbaag angana sañ angana yo. Kine na fadanga. Xan to a mbudo yam cosaan ne ka ñowana mbugino yo. Nda o kiin koy xaye, a jega ma andoona ye kilifa fo xooxum xaye. Xi ke sax o daaw bar maga i ka fiya. Parce que wo ga nga ye sone ten bugo. Mbala lakas. Mais o nan ke xalo nan gilu mu te wono o dan gilu in. Madame Camara la noro ka ten refu ye den fa qoox den vraiment. A mbara mbago ɗetaqin a paax a paax a paax a paax, com ke yo, kitara ke yo, fop koy, refe Dakar soom de. Ndaa koy ka waago lay meke moƴ pirit. Yaam fede faak Joal i nde'u no programme, i nde'u Joal. To ga'a programme na Joal ndiki layano. A ciñala, a jikooga yo sangara, a jikooga fop. Ndaa ga'iro dara ka déborder na ma. Muk. I, tiya ka bo ne ta commencement fa, bo ne ta ka, ya i mbatina ya ka commencer. Waaw, waaw. Kon maaga i ndof bo ne ta tasa. Waaw. To ga dara déborder maaga. To ka sangara i lakas fop ka jikoogel ma. Fop, fop. Ken taxu ten refu ye tiye refe maaga. Wiin we fada moƴo ngorgorlu. A ando ye itam cereer ne, mbo jegiran den soom, ka mbogin fo wiin. Ke fogoona fo wiin koy, ko jeg na o ñaaƴnita ten. Ta ref ndigil. O garanga, wo fo o rokanga, Aliou, a jega andoona ye ka yera yo, nda o kiin we andina ten. Wallaay ndigil. O refanga ye ko yera sangara, o suganga bo fad no mbindof. O fi tin. O yer ku felonga, o felanga o yer. Ta ref ndigil. Felanga o to budongo mumu yer win. Ta ref ndigil. Wo duna ndokof. O kiin a nan kirang dara. Wallahi. Nda gar no programme no kiin, o kiin oxe organiser. O gar ten yaqa, wudi fiya, saboter, yena yasi, laya ka leng a anderna, kaga o kiin a wara waago moytu win. Ta ref ndigil. O kiin o refanga kam na wulof, wara waago moytu cim. O kiin nu ku waago ref ten refu ye o buganga niwel, ko niwa bo pare, respecter xooxof bo pare, so waago respecter el. Ta ref ndigil. A jega itam njer na o nanangan, o kiin werango niw, o kiin werango respecter. To koy o kiin fo xoxum xaye a jeg kata warna waago fañ. Seereer ka koy ka layinge o tayoor taga ta kiin, a ɗiisan ta kiin. Ndigil o. Fat i ngorgorlu kam cereer ne, ande cereer ne. In fop in mbogun. Ke jegeerna wo soom, fogino wo soom, fogin fo wiin. Ande wo fo wiin we andange sutkiro ta xooxof. Wara waago gorgorlu ta. Cooxta un bon exemple. Jangnita, fa ando naye o kiin fo o kiin o kiin. A jega wiin we ando naye o kiin roy ke na den. Parce que o kiin o waagiro jeg comportement saqoona so o kiin a layanga o kiin a royana wo. Ndigil. To ndeta ref na ro xaye. A jega ten Aliou, mi fene no com ke fuuda, ko ga'a kilifa fu refeerna yakarona, ko ga'an ta fuuda ma. Ta ref ndigil. Weke ndefo chef d'entreprise, wala ndefo wa andoona yee kilifa ndefu yo. Na da ndefta no com ke a mbuutan. A kitara ke nananga nen, da mbuudogu, yaam a kitara ke kilifa mayu ka mbuudogu. Madame Karamara na ndiki. Nda o leng jaɓate xaƴa we ɓaslof, e kor fe fuut ka kitara. Yaam bo xaana jeg kiro na felonga. Wallaay ndigil o. Ke andoona koy o tanga bo xaana jeg kiro na felonga ret kiro. O moof no ndokof. Ten refu ye fada moƴo ngorgorlu, ande den soom saqe cereer ne. Cereer ne ka mbugin fo wiin. Wiin we koy xana laya. Me ta refna ma ten. Seek koy nana ke comme ne Fimela Sara layonga ndiiki rek. Me ta refna moom, fa lay moom waage ñaka. We ñak. Xa'a, xa i leya de, ku i nga'na, i leyin. Yasam koy i nga'a a paax. Nda ku i nga'na moom xa i leyin. To o ɗeetangaan Mbaye maaga sax, occasion yo pour i leyin, a kitara mayu we njega meen xane, i mbañe couvrir in pour mbadnin télé le, nda itam ke yooɓna xewa kamane ka jeg image ka andoona yee mbare sutu no o télé. Non, bo toona maaga, bo toona maaga, filmer kiro. Ta ref ndigil. Mi fe ke refaam adresse o ngoro, mais filmer kiro, waagiro filmer. A jeg ka andoona yee xot kino xaye. Filmer ne ko ɗegan no télé. Parce que bo toona xaye, o filmer anga xaye, ke ɗeg ka ten, ke na yoqa ten may ke. Wallaay ndigil. Kaaga o kiin jar, kaaga o kiin tax ke kiin a déplacer o. Rete ko filmer a ɓato tekin no télévision. Ta ref ndigil. Bala fu ɓekin kam sito fi'in a mbi'an. Ta ref ndigil. Kiin fi'kiran. Ta ref ndigil. kin fikiran. Te ref ndigil. Joka njal. Ayca, 23h59, Mbay, waxtu fa fa gata tak koy anda me i ndef kata mene a soor bo te Dakar a soor. Iya, ca koy simna itam vraiment we andoona yee den nan gilwogu in fop. Simna den, simna itam we andoona yee den i mbogtu calel ke, simna itam vraiment o président Bougane, simna fop o fog seereer. Madi Dieng itam yaal Dionewar, ten vraiment gijanu moga, gi simnan ma paax. Wula Ndiaye, Arona Diouf, fo Arona Modou Diouf, fo Tening Diouf, Madame Camara. Den ndokiidu do men xaye, i ta simna itam Ablaye Sarr, Yal Ndayri. Yal Ndayri. Simna itam o fogole fop, mu kiina waagna ref rek. I simnang. Simna it koy a Fimela Sarr, andoona yee vraiment i ɓekaan kam ligne ne xaye. Ndigil. Simna koy o fog Sénégal fop. Nqaƴa simna koy we andoona yee den i mbaru invité xaye. Te ref itam saltige Sali fo xorona itam o Yala Lom. Te ninga kara. Inchallah, lundi a kara. I simna fog Sénégal fop, i nqaƴa leng. Joka njal Kalom. Joka njal a paax Mbay Kalom Diouf. Joka njal. A layan a xoola te ref ndigil, o kiin o kiin ka o ñoowa ndeer o fo Roog o, nda fi ten ma andoona yee wo soom ta xaalu. Yaam kam mero laya yee kaaga taxu Roog a fi ñaal fo o yeng. Yaam waxtu o waxtu ten rek ka jeg ke na xewa, kon itam sutura watangaan o kiin tig yoqateema. O kiin koy ba jaɓo lila xooxof kam wiin, so ku kiin a waagna lay we fañe so, xa'a, o nanga dama o pañ et ten na xooxof, yaam o fi'ti angaan ma ronoona fi'it, kono leng an ko giran ba layan, ne Kalom Mbay a laytuuna, Fimela Sarr a layan, in koy xan i laya ke i mbaagna. Roog saqu ke yoqna, xeɗan ta motandin fop. Waxtu fa fad o fogole i mbarkata a soor, nda koy a soor na ref ke na ko cey. Yaago fogole nananga kene ande a soor a fada, nda a soor na ref kerna bo cey. Ta reɗ émission Kam Ɓasil meke na Zik FM 89.7. Nu yonogu ten fo ndeɓandonga Sinig Aliou Badara Dieng fa Mbay Kalom. Ngidmina paax o ten Fimela Sarr no jeetaay le ta jaɓanna in xane. Ngidim a paax o fogole nan gilwoogna. Ngidim to mbaas nu fop we ngoyitna to ndaawe. A felanga Roog o Yaal bo tening fe na gara, xeɗan Roog o Yaal a maadnoorna in, xeɗan Roog a fiyana in jam, a gaye in a gay ɓasil ne mbindo koɓo ñaalo yengo. A mucla in a mucil ɓasil ne no mboolem ku refna paaxeer, musiba fo bala. Roog fe andna ke moƴna no paɗum, xeɗan ta fiyan o kiin o kiin na in ke moƴna no ten. Jam fo xiiwal o fogole, a felanga Roog o Yaal bo tening fe na gara, xeɗan Roog o Yaal a maadnoorna in. O yeng jam o fogole, bo tening a kar, inchallah. Alhamdulillah. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar. Zik FM Dakar.